Acha aro ekta gana kuribo na koina. To sob Isor laga program ase. Sister para phone kuri kena, apni, ami eneka chairperson kuribole ase, kineka hobo koa to. Chalo na, ki ase kuribo to. Ami gana nukura age te time to jai ase, hoilebi 5 minute lobole mon. Moi laga olop ekta duita khata ekta para kiba ekta koi dibole. Etu moi kun ke bi biya nohoile target kuri kena koa ase, nohoile tu kiba ekta koa ase na nohoile bi. Ajikali situation zamana to gana kura manu khan hobi, musician khan hobi, ki ki hobi, olop famous hoise koile to nijor laga lifestyle te jai jai. Once upon a time, ami bi ena thakise. Bishi gana guna berai thakise. Nagaland sob para jani thakise. Hoile bi phutani, Isor najane, ami rock star ase, ami gana kuribo pare. Kun para moi ke ki kobo? Etu kui kui kena iman phutani para life thaka time te achanak para Isor to ase de koa to misa nohoi de. Ekbar para ena uthai de, ekbar para ena girai de de. Etu janibi de, sob manu. Aro online te sa khan, Nagaland musician khan kiman ase, sob moi ke chine. Moi bi tahan ke chine. I just want to say one thing. Without Jesus, we are nothing. Aro ami etu Peniel Prayer Home te toh moi purana thaka time para moi last time bi koise. Moi ahi kena yate, I'm not saying that means dusra church, my church, other tribe church khan biya ase koa nohoi de. Hoile bi, this is the church who really works by the Spirit of God, not by their own will. Aru etu dunia te ami khan la khushi kurise koile kicha bi nohobo. Isor laga ichha chutu ekta mani kena jaise koile toh, ami khan chutu ekta para shuru kurile toh, koti jabo ami khan najane de. Aru yate councillors khan hobi, pastors kiman jon hobi, nijor laga life khan sacrifice kurina, time sacrifice kuri kena, bishi manu tu biya biya bi kobo de. Ami bi bhal thaka nai. Ami la life history tu, icha bi manu moi ke dikhise koile tu, chu, chutia to ja ase. Ami sorom nai kobole, because I'm safe. Moi icha eku sorom nai, eku bhoi nai. Chu, kha manu to ja ase, fighter to ja ase, whatever. Ami khan, moi ekta Isor ke jani kena ekta learn kura to, we don't have to testify anyone. We don't have to prove anyone. Nijor thik thakibi, nijor Isor la line te thakibi, automatically manu para apni ke sai kena takhan nijor buji jabo. Etu para ami khan eku bhoi nokuribo lage. Faith thakibo lage, aro hope to sister yate koa nishina, ami bi ekta ami la life te hope bishi dangor ekta ase. Hodai prarthana te kore etu. And I believe it's not easy. Ek din para dangor nohoi to moikhan. It takes time. Aru kuntu din etu moi la din ahibo, that day sister nishina ami bi yate kiba ekta dangor ekta dikhabo apni khan ke. Aru gana etu to, this is a very common song. Etu sob manu para jane. Aru my niece, moi la niece bi yate buhi ase, praise and worship la to. She has already sang that song. There is no one like God. Believe in Him. You will succeed. This song is very common to apni khan bi nikilo di kuro de. Check, check. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hands. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. Oh, there is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. I could search for all eternity long There is none, there is none like you. Praise God.